Evet, merhabalar hocam. Merhabalar. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz? Öncelikle adım Ertuğrul Süleyman Coşkun. Sosyal bilgiler ve özel eğitim öğretmenliği mezunuyum. Her ne kadar atanamamış olsam da sonuçta bu branşları yani kendi çapımızda yapmaktayız. Misafirimiz? Merhaba, ben Taylan Sevinç. Kendisiyle uzun zamandır buradayım. Bir kafede yine tartışırken karşılaştık kendisiyle. Evet. Düşünceleri ve ideolojisi hoşuma gitti. Yani düşüncelerini açık bir şekilde söyleyebilmesi, kimseden korkmaması ve bu burada hani gerçek devrimciler sayabileceğimden biri olması. Ne kadar aşırısı olarak görmesem de kendimi düşüncelerini bu şekilde Evet. söyleyebilmesi hoşuma gitti. Çok güzel hocam. O zaman kısa bir 5 dakikalık bir yarının bizim yarın ayın kaçı? 30 Nisan. 30 Nisan'ı bize tarih olarak bir öneminden bahsedebilir misiniz hocam? Şimdi yarın yani 30 Nisan hem Reichstag Zaferi'nin hem de Hitler'in intiharının yıl dönümü olarak bilinmektedir ve bu tarih Tekrar alabilir miyiz? Yarın? Reichstag Zaferi'nin ve de Hitler'in intiharının yıl dönümü olarak Yarın. bilinmekte. 30 Nisan 1945 saat sabah 2-3 civarlarında Hitler intihar etti ve aynı saatlerde de Sovyet ordusu Reichstag'ı yani Alman parlamento binasını düşürdü ve bu olay neticesinde de Berlin'de savaş büyük ölçüde sona erdi. Ancak mevzu orada bitmedi. Orada aynı zamanda 2 Mayıs 1945 tarihinde saat sabah 8'i 23 geçe Başbakanlık binası da düştü ve savaş büyük ölçüde sona erdi. Ancak Evet. fanatik Naziler çatışmaları 5 gün kadar daha devam ettirdiler. Ve bu çatışmaya de büyük ölçüde teslim oldular. Ardından da 8 Mayıs günü meşhur Rus General George Zhukov şehre geldi ve son kalan Nazi kurmaylarıyla da görüştükten sonra 9 Mayıs 1945 tarihinde de Berlin'in düştüğü ve de Almanya'nın yenilgisi bütün gazetelerde ilan edildi. Hatta Berlin'in düşüşü bizzat Stalin tarafından radyoda kendisi tarafından bildirildi. Bir soru sorabilir miyim hocam? Tabii. İkinci Dünya Savaşı'nda Amerika Sovyetlere milyonlarca dolar yardım ettiği ve savaşı kazanmasına Amerika'nın çok büyük Şimdi- faktör olduğunu. Şimdi Amerika evet bir miktar borç para vermiştir ama bu tahmini tek başına yeterli değildi. Eğer ki Sovyet ordusu Stalingrad'da galip gelmemiş olsaydı hiç şüpheniz olmasın ki Nazileri ve de Japonları dünya üzerinde hiçbir güç durduramazdı. Net söylüyorum bunu. Çünkü Naziler de olsa Japonlar da oldukça inanmış ve şartlamış askerlerden oluşmaktaydı. Ki zaten bunu Kasser'in muharebesini ve de Ardenler taarruzunu eğer okursanız anlarsınız. Yani Amerika'nın bu iki devlete karşı tek başına hiçbir şansı yoktu. Hiçbir şansı yani. Edilmesi gereken bir gerçek var ki eğer maddi destekler olmasaydı Sovyet ordusu orada açlıktan ölebilirdi ve kış ordusundan sadece Almanlar etkilenmiyor. Ne kadar kendi coğrafyası olsa da Sovyet askerleri de etkileniyordu. Amerika'nın yaptığı deri bot ve deri ceket yardımları askerlere hem yardım etmiş hem de motivasyon sağlamıştır. Yani biz bunu kabul etsek de etmesek de Stalingrad'da Amerikan botları giyiyor yani. Tabii Amerika'nın Evet. hiçbir desteği Şu bir olmadı gerçek, demedim tabii ki. İnsan gücü olarak Amerika'nın hiçbir şey yapabileceği yok. Zaten halkı da bir iki tane faşistle savaşmak isteyecek bir halk değildi. Kaldı ki zaten Normandiya çıkarması zaten Stalingrad zaferinden çok sonra oldu zaten yani. Tabii canım. Tarih 6 Haziran 1944 Normandiya'ya Amerikan ve İngiliz karma ordusu 5000 gemi, 1.8 milyonluk askeri müfredat ve 100 binden fazla uçak mürettebatıyla katılmıştı. Bunların hepsi de Adolf Hitler'in zamanında öldürmediği askerlerdi çoğu. Orada esir tutup bırakmadığı askerler. Yani Dunkirk olayında dur dedi ya Naziler. Evet. Oradan binlerce askeri gemilerle aldılar Nazilerin dur demesi. Yani için. 400 Bu binden askerler fazla geldi. yani 400 binden fazla asker oradan Araya geçirdiler. giremiyorum. Çünkü Fransa'ya saldırdıkları esnada hani Hitler şundan şüphelendi. Acaba bunlar bize bir tuzak mı kurdu acaba diye bundan çekindiği için o yüzden oraya bombardıman yaptırmadı. Adam o kadar kolay aldı ki artık bu işin bir tuzak olduğunu düşündü. O Yani kadar kolay. 20 günde yani çok tuttular. fazla hani kolay olduğunu düşündüğünden dolayı buna herhalde bana tuzak hazırlıyorlar diye aklından geçirdi ama öyle değildi Ben tabii bazı ki. oyunlarda gerçek hayattaki 20 günde alamıyorum. Adam gerçek hayatta 20 günde Fransa'ya düşürmüş yani. Yani kaldı ki Fransızların zaten savaş konusunda öyle çok da fazla bir hazırlığı da yoktu. Adamlar bütün yani hazırlıklarını o 1935 yılında inşa ettikleri özellikle Almanya sınırında inşa ettikleri Maginot hattı üzerine hazırlamışlardı. Ve bu hat sadece Belçika'dan geçmiyordu. Bunu işte fırsat bilen Almanlar o Ardenner ormanlarının bataklığına rağmen adamlar orada bazı tanklarını orada feda ettiler. Hatta Hitler orada şu meşhur sözünü söyledi. Tamam o tanklar oraya batsın ama diğer tanklara yol olsun demiştir. Hatta bu sayede Alman ordusu o ormandan geçerek o hattın arkasına mevzilenmiş olan Fransız ordusuna arkadan saldırdılar. Bu esnada da İtalya'da Almanya'nın yanında savaşa katıldı ve Fransa 8 saatlik bir kısa bir sürede
alaşağı edildi ve 3 hafta içerisinde tamamıyla teslim oldu. Öncelikle sakin ol. Çok hararetli söylüyorsun. Şunu söyleyebilirim. Gerçekten bu anlattıklarım büyük başarılar ama Fransızların başarısızlığı mıydı acaba Almanları bu kadar hızlı işgal etmesini sebep olan, yoksa Almanların başarısız mıydı? Bence her ikisi de. Çünkü Almanlar hem Lüksemburg'un başarısızlığı, Fransızların başarısızlığı, kendi çelik yelekleri, adamlarda öyle bir inanç var ki yani ölse dirilip yine savaşacak. Bir hak daha O verseler. derece. İnanmış bir Tabii kişi canım. ya da orduyu dünya üzerinde kolay kolay hiçbir güç yenemez. Bunu ilk Kanunları bize mükemmel. Naziler ve de sonrasında da Sovyetler göstermişti ki bana soracak olursanız hani arada Sovyetler olmasa savaşı kazanmayı kim hak etti diye soracak olursanız bence Nazilerdi. Çünkü o dönemde en iyi ağır sanayi ve de savaş teknolojisi Almanlardaydı. Özellikle de üstün motorizasyon ve tank teknolojisi. O dönemin en kaliteli ve de en böyle donanımlı tankları. Denizaltı. U-boat denizaltıları özellikle, evet. Özellikle o denizaltılar sayesinde Almanlar savaş sonuna kadar Atlas Okyanusu'nda hüküm sürmüşlerdi ve New York'a kadar ulaşmışlardı. Savaş sonu demişken benim ilgimi çeken çok ikonik bir fotoğraf var. Hani şu Başnak binasında dikilen Sovyetler var ya. Evet. O Sovyetlerin yapısını gösteren bir fotoğraf var. Oradaki bir insan Çeçen, bir insan Azeri Türk'ü, Evet. bir insan da Rus. Ne Aslında- kadar karmaşık bir toplumu düzenli bir şekilde 3 kişi savaşlarını oraya, evet, 3 kişi oraya o bayrağı açık gitmiştir şimdi. Birincisi Minsk doğumlu Rus Lenya Gorichev, diğeri Ukraynalı Alexey Kovalyev, Kiev doğumlu, diğeri ise Dağıstan doğumlu Abdülhakim İsmailov. Ya ben de bir Lenya Çerkes olarak Gorichev, mutluydum ya, evet. olmasın. Şimdi Lenya Gorichev aldığı yaraların etkisiyle zaferden 3-4 gün sonra hayatını kaybetmiştir. Alexey Kovalyev de 2008 yılında öldü. Abdülhakim İsmailov da 17 Şubat 2010'da hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin hocam. Hatta onun 1996'da kazanmış olduğu Rusya Kahramanı madalyası da bugün Kremlin Savaş Müzesi'nde sergileniyor. Zukov'un akıbeti ne oldu? Zukov, onu hatırladığım kadarıyla Çok etkilenmiyor yani. yani o zaten sen söyle. O kendi eceliyle gitmiş O birisi o. Stalin bir yerlere getirdi mi onu, yoksa onda mı ekart etti acaba? Ve onu ekarte etmedi. Sadece O çok yine paranoyak bir yani adamdı. o zaten hayatının sonuna kadar yine Rusya yani Sovyetler Birliği ordusunda zaten komutan olarak kaldı zaten o. Gulaglar hakkında ne düşünüyorsun hocam? Oo. Şimdi Gulaglar zaten bilindiği üzere Stalin'in ölüm kampı olarak bilinen bir yer. Yani muhaliflerle birlikte aynı zamanda biraz Yani şeyi böyle söyleyeceğim. birlik içerisinde Nazilerin toplama kamplarını gulaglardan esinlendiği söyleniyor. tam olarak değil yalnız. Şimdi Nazilerin genellikle kullandığı yerler daha çok hani bu Yahudi soykırımının özellikle Holocaust'un hani başlangıcı için hazırlanmıştı ki ve o amaçla zaten kullanıldı. Ancak Stalin'in hazırlamış olduğu gulag kamplarında muhaliflerle birlikte aynı zamanda bu Sovyetler Birliği içerisinde olan böyle ipsiz, sapsız yani tahminen nasıl desem böyle müptezel tipli böyle sapı, katil o tip kişilerin yani tutulduğu yerlerdi ki zaten savaş esnasında zaten ilk onları zaten öne saldılar. Kabul edilmesi gereken yeni bir şey daha var. Stalin'in yani hakimiyetinde olmaktansa Nazilerin hakimiyetinde olmak bazen daha iyi olabiliyor. Çünkü Stalin çok paranoyak bir adamdı. Adam Kızıl Napolyon diye bildiğimiz adamı hapse atmış bir insan. Kızıl Napolyon. Adama Kızıl Napolyon diyorlar. Sovyet efsanesi. Yani Yani bu paranoyaklıkla savaşı nasıl kazandık? Hasta mıydı acaba? Yaptığı bilinçli bir davranış mı? Yaptığı bir korkuydu. birazcık da bilinçli. Çünkü Stalin'in yapmış olduğu şey aynı zamanda iç istihbaratta da çok sağlam bir sisteme sahip olmasını sağlamıştı ki Sovyetler Birliği bunun meyvesini Soğuk Savaş döneminde almıştı. Çünkü adamlar NVKD olarak kurdukları istihbarat sistemini daha sonraki dönemlerde KGB olarak daha da geliştirdiler ve Stalin döneminde başlamış olan iç istihbarat daha da sağlamlaştı ve bu dışarıya da olumlu şekilde yansıdı. Ve bu sayede Amerikalılar, daha doğrusu CIA, Sovyetler Birliği'nin 1991 yılında dağılışına kadar hiçbir şekilde Sovyet topraklarının yanına bile yaklaşamadı. Mecburiyetten adamlar onların ayağına gelmesini beklemek zorunda kaldılar. Almanya neden Türkiye'yi işgal edemedi? Onu da hemen aslında etmeyi düşünüyordu da şöyle bir O durum zaman var. olmadı. Etmeyi düşünüyordu aslında. Hatta bunun için bir operasyon bile hazırlamıştı. Gertrud Operasyonu isminde bir olay. Hitler Balkan ülkelerinin hani işgal edilmesinden sonra yani baş sekreteri von Papen'la bir müzakere yapıyor. Von Papen ona şunu diyor. Führerim, eğer ki biz Türkiye'ye saldırırsak bu adamlar bizi bayağı uğraştırır diyor. Hemen doğumuzda Sovyetler Birliği askeri hazırlıklarını yapıyorlar. Her ne kadar onlarla anlaşma yapmış olsak da onların bizi arkamızdan vurma ihtimali çok yüksek diyor. O yüzden öncelikle biz bir Sovyet tehlikesini ortadan kaldıralım. Ondan sonra Türkiye'yi zaten 3 yönden kolaylıkla işgal ederiz diyor ona. Ve bu Hitler'e mantıklı geliyor. O yüzden de Türkiye'ye saldırmaktan vazgeçerek... Sovyetlerden sonra sıra Türkiye'ydi. Yani. Evet. Hatta Haziran 1947'de Gertrud Operasyonu denen bir
bir plan hazırlamışlardı. Bu plana göre Sovyetlerden Saat aldıkları kaçtı? evet, Edirne'den ve Antalya'dan girerek ortada sıkıştırıp Irak'taki Aynen. faşistlere yardım etme operasyonu. özellikle de Karadeniz'in kuzey kıyılarında yani Kırım'dan alacakları özellikle hava desteğiyle bu işi hızlı bir şekilde bitirmeyi Evet, planlıyorlardı. bu arada sen bir sakin olmasın. Yok, Tamam, ben çok gayet hararetli sakinim. anlatıyorsun biliyorum. Hocam en sevdiğiniz tarihteki bölüm nedir? Uzmanlık alanınız. Kendi uzmanım dediğiniz konu nedir? Yani ağırlıklı olarak Osmanlı tarihi bir de yakın çağ Osmanlı tarihi. hangi dönemi? Komple mi? Yani çoğunlukla evet. Komple. Özellikle de dağılma ve gerileme dönemlerini ben özellikle esas alıyorum ki zaten çünkü özellikle bu dönemde yaşananlar bizim ders almamız O gereken zaman noktalar. seninle bir dahaki bölümde İttihat Terakki üzerinde bir konuşma yapabiliriz. Tamam, olur, yaparız. Senin bu tarih merakın nereden geliyor? 7 yaşımdan beri tarih araştırıyorum. Hoşuma gidiyor. Yani genel olarak zevk alıyorum. Hangi tarih. kaynaklardan esinleniyorsun? İnternetteki kaynakları genellikle çok derin araştırırım. Çok fazla kitap okumam ama okuduğum kitapları da genelde İlber Ortaylı'nın kitapları olur. Başka en son ne okudun mesela? En son tarihle ilgili bir kitap okumuştum. 2. Dünya Savaşı'nın detaylarıyla ilgili. Askeri sayılar falan veriliyordu. Daha çok rakamlarla gidiyordu. Maşallah hocam çok memnun oldum. Çok güzel bunu kısa tutuyorum ama bir dahaki programda İttihat Terakki üzerine Tamam. ben de çok severim o dönemi. Beraber. Enver Paşa'dan geliriz böyle. Aynen. Sağ olun. Hadi iyi günler.